Maymunnarın hazırlanmaları. Paya benzeyän maymunnar yaşêêrlar tropik daalarında, Orta hem Ülän Amerikada. Onnar dünnenin en ii akrobatları. Ayakları, elleri uzun hem kaavi kuyrukları. Bu üzdän onnar çabuk atlêêrlar fidandan fidana, hiç düşmeyeräk. O kadar ki küçükkän bu maymuncuklar diil bu kadar becerikli. Fidannarda atlamaya da lääzım üürenmää. Kimär kerä onnara yardım eder onnarın anaları. Ama taa çok vakıt onnara sıra geler çok çalışmaa kendi başlarına. İkidä birdä onnar kösteklenip erä düşerlär. O zaman sıra geler genä pinmää fidana da üürenmää ötää dooru. Sadecä uzun hem çok denemeklerdän sora onnar üürenerlär bu kadar çabuk atlamaklara, nicä onnarın anaları. Sän hiç var mıydı denediin üürenmää neyäsä, neyi pek ii becerer yapmaa senin anan, boban, kardaşların hem kızkardaşların? Zordu mu sana çeketmää? Açan biz üüreneriz eni bir şeyä, biz elbetki yanılêrız. Nicä dä paya benzeyän maymunnara, bizä sıra geler denemää genä hem genä, taa üürenmeyincä hem becermeyincä eni işi. Bir işä üürenmää deyni lääzım çok çalışmaa. Herbir eni denemäklän, biçikletada gezinmektä mi, türkü çalmakta mı, yazmakta mı, osa kiyat okumakta mı, sendä olêr hep taa ii. Korkma denemää genä hem çalışmaa. Sadecä bölä var nicä bir şeydä becerikli olmaa. Nicä düşünersin, neçin Allah isteer, ki biz üürenelim eni işlerä hep bir? Bilersin mi, ne deer Bibliya? Ver nasaat arifä, da o olacek taa da arif. Üüret dooru olanı, da o zeedeleyecek bilgilerini. Bu yazılı Pritçidä.